Nɛr malä kɛ nhiam kä naath diaal in kɔn a liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ruac banɛ kuɛn cɛ tha̱a̱ŋ ni nɛnɛ ci Nuɛri nyieny kä kɛm Rhino kä Uganda. Ca lat ni ɣöö ci nɛ diɔ̱k cikɛ li̱w ɛn rɛy ko̱r ɛmɔ. Banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl. Kɛ nhiam mi go̱o̱r jɛn ɣöö deri jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn deri gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä dee ji̱ thiec ban ɣöö ji̱n go̱o̱r ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kä jɛn channel ɛmɛ kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn tin bee bikɛ cua liŋ kɛ gua̱a̱thdan cikɛ ben kɛ jɛ. Rhino kɛm, jɛn ɛ kɛm ti rɛy wec kä Uganda, kä Arua District kiɛ cɔal Arua kɛm. Jɛn gua̱thdan ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk thi̱n kä jɛn dan bal iŋɛ jɛn gua̱th ɛmɛ. Ca lat ni ɣöö ci Nuɛri nyieny kä kɛm Rhino, kɛ ruacdan ca lat. Kɛm Rhino tëë kä Uganda. Kä jɛn ɛ kɛm mi ti nɛy ti ŋuan ti kɛ thi̱n, ti Nuɛri thi̱n kɛnɛ juɔr in kɔ̱kiɛn. Duŋni ɣöö ɛn ko̱r ci tuɔɔkɛ ɛ ko̱r kam Nuɛri kä ro̱diɛn. Ca lat ɣöö kä naath tin nyieny kɛ thuk duël da̱ŋ rɛw rɛy Nuɛri, Jagɛy kɛnɛ Bul, kɛnɛ nɛy tin kɔn tin ci ko̱r ɛmɔ cɛ rɔɔdɛ la̱t kamdiɛn. Ca lat ɛn ɣöö mɛn tuɔɔk ko̱r kɛ kui̱dɛ, ɛ kui̱ ji̱ wɛɛni da̱ŋ rɛw tin ci wɛɛ kɛ cäŋ ri̱tdä runä. Ca lat ɣöö ci naath tɔ̱ ci kɛn mal kiɛ ŋa̱r raan ci kɛn ɛ cɔl ala ŋa̱r malä ci kɛn ɛ cɔal rɛy wec in wi̱ni kä ci naath wee gua̱th in daan ɛn wɛɛ kɛ thi̱n. Kulɛ la luny naath jɔk jɛn gua̱th in daan ci riɛk mɛ cɛ bi tuɔɔk thi̱n. Ka̱n luɔt ɛ lat ɛ gɔaa duŋni ɣöö ca lat ni jɛ ni ɣöö kɛ ŋak nɔmni. Ɛ jɛn gua̱th dan in ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk thi̱n. Kä naath in kɔn tin ci tuar kɛ pa̱nan in nhiam ɛ Tɛr Nyanɔk, kɛn pa̱nan in rɛwdɛ ɛ Nyayul Bɔy. Kɛn pa̱nan da̱ŋ rɛw ti kɛn pa̱nan ti nyi na cɔal gua̱th ŋa̱rkä. Gua̱th dan wä kɛ wɛɛth thi̱n kä ca lat ɛn ɣöö ɛn ŋa̱r ŋa̱r kɛ kɛn da̱ŋ rɛw i̱ ɛ ŋa̱r malä kiɛ ŋa̱r tɛth kä luaac, kɛ kui̱ riet runä mɛn dan in ca ri̱t ruɔ̱n 2024. Kɛ gua̱a̱th ëë ci ŋa̱r cɛ thuɔ̱k kɛ jɛ, cuɛ tekɛ ŋa̱k nɔm ni kɛ wä naath ciëëni, gua̱a̱th dan ɛn wä ŋuɛ̈ni loc kɛ jɔk. Cu ko̱r ɛmɔ cu tuɔɔk ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, kä cua lat ɛn ɣöö cu ko̱r cu tuɔɔk kam ji̱ Gɛy, Jagɛy kɛnɛ Bul. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu nɛy da̱ŋ rɛw cukɛ li̱w ni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ kä Jagɛy. Kä cu thok cu wä cuɔp kä ji̱ maarä nɛn tin kɔn ca näk ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ɛn gua̱a̱th ko̱r ɛmɔ. Kä cu kɛn ko̱r cu kɛn nyɔk kɛ ka̱p, cukɛ ram kɛl cu kɛn wä näk kä Bul rɛy ko̱r ɛmɔ, ɛ ko̱r mi ci rɔ la̱t rɛy wecin wi̱ni, kä Rhino kɛm, kä Uganda kä Arua. Ɛn pek nɛn tin kɔn ci tɛth niɛn kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ca lat ɣöö kɛnɛ diɔ̱k rɛy wecin wi̱ni. Kä ca lat ɣöö ca ko̱r mɛ ca jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ naath in kɔn la kua̱r kɛ kui̱ ko̱r dan ci rɔ la̱t, ɛ jɛ riɛk dan ɛn ci rɔ la̱t nɛmɛ rɛy kɛm kä ɛn wi̱ni, kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci gɔaa. Ca lat ɛ ɣöö ŋot ɛ bä naath cikɛ rɔ̱diɛn bar, cikɛ wä rɛy ruɔ̱ɔ̱p, ŋot ɛ ka̱n ko̱r ka̱n ka̱p cuɔ̱ŋ bä, duŋni ɣöö ci nɛy ti cuɔp kɛ diɔ̱k ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Jɛn ɣöö mëë tëëkɛ raan derɛ mɛn tuɔɔk rɛy wec in wi̱ni derɛ jɛ ŋa̱c kɛ yua̱tdɛ kɛ telephone kɛ ɣöö derɛ naath in kɔn tin ten gua̱a̱th mi, derɛ ta̱a̱ in tekɛ kɛ, derɛ jɛ ŋa̱c. Ɛn lɛr dan ci cop ɣöö ci nɛy diɔ̱k cikɛ tɛth niɛn gua̱a̱th ci ko̱r mɔ cɛ tuɔɔk thi̱n, kä ko̱r mɔ wee tuɔɔk gua̱a̱th mi ca ŋa̱r ca jɛ cɔl thi̱n, pa̱nani da̱ŋ rɛw ti ci lɔcdiɛn tɛth kɛ ɣöö dee kɛn ŋa̱r, dee kɛn la ŋa̱r kɛɛl kɛ naath in kɔn ti la Nuɛri rɛy wec ɛn wi̱ni kä Arua kä Uganda, kiɛ kɛm dan ti rɛy wec kä Uganda. Nɛmɛ jɛ lɛr dan dee kɔn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bia tekɛ mal, bye bye.